Ini sengara belanja hambai sini joto media takuk sona seng tinara faisa paja sini Khowai college Dasra de Memorial College TISF ni puila malayai bakaba puila committee khajaka tei sini committee khajago seng tini convener mangkha sini borom gana bishan tei joint convener Alia tei Mirijes tei bini logi tongo Raja tei assistant bo tongo am haikena seng kebangma tini nomor puila first step seng bus kangote bo khanai TSF ni puila abono ya presejang mani abono ya golo bahino terek ke tini abono chengmani puila je chengmani abono tini abono paithai gya chengmani bising tete for jagai thangnai am haikena seng tini kebangma decision nalai kasini joto college sengnai te reng sengnai jak sengnai te am haikena seng tini convener man bising te seng tini jiminarono sini ya pri follow jagai thanai te ang koinai seng tini TSF kamani kuno abo kuno jatino kebno kemni organization seng tola khilayan bagaya seng bisas khayai je Bubagra ni ti doljamang TSF sini Tiprasa student dok je deprive ngi tongmani je lag ngi tongmani joto nono fill up khaina bache tini TSF tini sengoro khwayo phai sengoro makha phai pulanya belanya hambai sini media person dong tini sinro sini Dasra de Memorial College tini sini puila tini ro TISF ni komiti khajaka sini yang to sini TISF ni in charge sini borong sar suras tini singa pun wan suka je tini TISF ni ngai je sini Khowai college committee ni yang as a convener yang pun wan suka je sini kubuni samu je sini to fata sini je lamro je kebong khanai sing apun hogoi je sing biskang je sama je sini samono so bisangte akulai hambai nin mungkai ani mung bisan Debbarma ang SA Dasra de Memorial College ni convener